Bhotani emakhaya, sizawuthetha ngezigaba zomtshato wesiXhosa. Ilobola, into iqala xa indoda ibona intombi enqwenela ukuyizeka. Iye ixelele abakowabo ukuba kukho intombi ayibonileyo unqwenela ukuyizeka. Emva koko usapho luthumela abantu ababizwa ngoonozakuzaku. Kuye kujongwe ukuba ezi ntsapho zimbini ziyazalana na, nto leyo enokwenza ukuba bangatshati. Xa befika kuloo lali batsho ukuba bangoobani, bazokwenza ntoni, bazalelwa phi oomama babo kwakunye noomakhulu babo, ukuze abo beze kubo babone ukuba abazalani. Ukuba kufunyaniswa ukuba akukho budlelwane phakathi kweentsapho, oonozakuzaku bayakuxela ukuba isicelo sabo samkelwe. Bakhetha olunye usuku lokuqalisa uthethathethwano ngekhasi. Xa kufikelelwa ekwamkelweni, kukho izipho ezibalulekileyo ekufuneka zithwalwe. Kwezi zipho singabalula imvulamlomo. Oku kuxa intsapho yomtshakazi icela intlawulo encinane kusapho lwabayeni ngaphambi kokuba luqalise uthethathethwano. Imvulamlomo ikwimo yebranti okanye intlawulo encinci. Isazimisi, oku kukwangomnye umrhumo omncinci wokunika usapho lomtshakazi ukubonisa indlela ukuba balibone njani eli khaya phakathi kwawo wonke amakhaya kule ngingqi. Iikhazi, ngokwelobola kudala bekufuneka iinkomo ezili-12, kodwa ke kuba izinto zenziwa ngale ndlela ikhoyo inokuba yimali, kodwa kuxhomekeka kusapho lukamolokozana ukuba lufuna ntoni. Uswazi, usapho lomtshakazi luza kucela into eyaziwa ngokuba uswazi. Oku kuthetha intonga ababeyisebenzisa endleleni ukuzisa iinkomo ekhayeni labo. Oku kuya kuba yibranti okanye iwhiskey eya kunikwa intsapho yomtshakazi. Isivumo, emva kwazo zonke iingxoxo njengendlela yokwamkela, usapho lomtshakazi luya kuxhelela ibhokhwe kusapho lomyeni ukubonisa ukuba babamkela ubudlelwane obutsha phakathi kweentsapho ezimbini kunye nomyeni ngenxalenye yosapho lwabo. Intlawulo, kwiimeko apho umtshakazi sele enabantwana bomyeni, intlawulo ifanele ihlawulwe ize yongezelelwe kwixabiso lomtshakazi. Esi sohlwayo sikholisa ukuba yinkomo kunye nebhokhwe yokucoca igama losapho njengoko umyeni wayonakalise intombi yabo ngaphambi komtshato. Oku kubuyisela intlonipho nesidima kwintsapho yomtshakazi. Inkomo iya kuxhelwa ngaloo mini, ilungiswe ize iphekelwe intsapho yakuloo mtshakazi, yintsapho yakuloo myeni. Oku kubonisa intlonipho
nokuzisola ngokwenza kwabo okubi. Ingqiqo yokwabelana ngenyama nentsapho yomyeni ixhomekeke kwintsapho yakuloo mtshakazi, kodwa njengophawu lobuntu, intsapho yomtshakazi iyakubelana nabo. Umtshato, inqanaba yokuqala kuba uduli. Emva kwazo zonke iingxoxo zelobola, iintsapho zozibini zizoqala ukulungiselela usuku lomtshato. Ngaphambi kosuku olukhulu, iqela lamadoda nabasetyhini, abadala nabancinci, kunye nomtshakazi balungiselela ukuhamba kuyiwe kwintsapho yomyeni. Iqela lomtshakazi lubizwa ngokuba luduli. Ekufikeni kwabo, babelwa indlwana ekhethekileyo kunye nebhokhwe ebizwa ngokuthi umathulantabeni, abaza kuxhelelwa yona. Baye babelwe izinto ezincinci, kodwa abanikwa isibane somlilo. Iqela lomtshakazi lihlawula intlawulo encinci ebizwa ngokuba isiphembamlilo. Isiphembamlilo siwuphawu lokucela umlilo njengoko bebenikwa yonke into ikrwada. Bahlala apho de umsitho womtshato uphele. Usapho lomtshakazi kamva liya kuhlawula inkomo enye kwintsapho yomyeni. Le nkomo inikwa umtshakazi. Yeyohambo lwakhe olutsha kwikhaya lakhe elitsha, eliza kusetyenziselwa yena. Isikhumba esincinci siya kuthathwa kwinkomo kwaye intambo encinci yenziwe kuyo. Inikwa umtshakazi ukuze akhuseleke kuyo nayiphi na imimoya engendawo nemibi ngoxa ikwikhaya lakhe elitsha. Oku kuya kusetyenziswa nakubantwana bakhe xa bezelwe. Le nkomo ibizwa ngokuba yinkomo yolunga. Kamva ngokuhlwa, intsapho yomyeni iya kuxhela imazi yenkomo ize inikele ngomlenze wasekunene, obizwa ngokuba inxaxheba, kwintsapho yomtshakazi, njengomqondiso woxabiso nesiqalo ubuhlobo obuhle phakathi kwezi ntsapho zimbini. Abafazi abancinci abasuka kuduli bayancedisa umtshakazi ekufumaneni iinkuni ukuze alungiselele inyanda yakhe yokuqala yeenkuni ukuze azisebenzise xa bemkile. Baza kulinda usuku olukhulu olulandelayo lomsitho. Inqanaba elandelayo, umdumo. Umxhentso kumsitho womtshato wesintu ubonisa ukwamkeleka komtshakazi ngabazali bakhe kwicala likamyeni. Esi sesinye isiganeko esikhulu nesikhumbulekayo ebomini bomtshakazi. Uduli lunxiba iimpahla zesiXhosa, imibhaco enentsimbi yomqala nezacholo, afake nemihombiso yamaxhokoza. Umtshakazi uya kunxiba aze agqunywe ngengubo emhlophe ebizwa ngokuba yingcawa.
kulapho ukudanisa umdudo kwenzeka. Ezi ntsapho zimbini ziza kutshintshwa iingoma. Amadoda ayaduda kwaye abafazi benze ukungqungqa nokuyiyizela. Ngeli xesha usapho lomtshakazi luthatha umtshakazi ukuba lubonise kwintsapho yomyeni, apho usapho lomyeni luhlangana khona enkundleni lulindele umtshakazi walo. Amadoda amabini kwicala lomtshakazi aya kuvula umtshakazi ukuze abonakale. Emva koku amadoda amadala kwicala lomyeni aya kucebisa kwaye axelele umtshakazi omtsha ngendlela amele azigcine ngayo ngoku etshatile. Xa amadoda egqibile ukuyala, uya kusiwa kubafazi apho naye uya kululekwa. Oku kuthiwa ukuyala. Kwandule ke kuqale itheko apho ukutya kwesintu, umqombothi nobunye utywala kuyonwatyiswa ngawo omabini amaqela ngomxhentso, ukucula nokuxhentsa. Kamva iintsapho ziya kuhlanganisa kwaye ziqhubele phambili nomtshakazi enikwa umkhonto ukuba awuphonse njengophawu lokwamkelwa kwaye kwikhaya lakhe elitsha. Kukho inkolelo yokuba umkhonto awuwi phantsi. Oko kuthetha ukuba uya kuba nomtshato onempumelelo ohlala ixesha elide, kodwa ukuba uyawa, umtshato wakhe awuyi kuhlala. Lo msitho uya kuqhubeka kude kube sezizulwini zobusuku. Inqanaba elandelayo, ukwambesa. Ngentsasa emva komdudo, intsapho yomyeni iya kuhlanganisana kwaye intsapho yomtshakazi iya kuza kwaye ibanike izipho. Ezi zipho ziya kuba ziingubo kwizizalwane ezisondeleyo zekhaya, njengoomakazi, oomalume, utata, umama, kwaye ngamanye amaxesha nabazala bomyeni. Kwakhona baya kunikela izipho zomtshakazi omtsha aza kuzisebenzisa kwikhaya lakhe elitsha njengomfazi. Lo ngumsitho omfutshane kwakhona wokubonisa ubudlelwane bexesha elide phakathi kwezi ntsapho zimbini, kunye nombulelo kumyeni ngokubanika intombi yabo imvakalelo yokuba yeyabo, ixabiso nesidima njengowasetyhini. Inqanaba elandelayo, ukusiwa komtshakazi emzini. Ngolu suku uduli luya kubuyela ekhaya, ushiya umtshakazi omtsha kwikhaya lakhe elitsha kunye nentombazane encinane ebizwa ngokuba yinkubabulongwe. Kwiintsuku ezimbalwa ezizayo, le nkazana iselula iza kuncedisa umakoti omtsha kwimisebenzi yasekhaya efana nokutheza iinkuni, ukukha amanzi emlanjeni, ukupheka nokucoca. Kwimizi emininzi yamandulo, ubulongwe beenkomo
babusetyenziselwa ukucoca izindlu. Inqanaba elandelayo, ukutyiswa amasi, utsiki nokuthiywa igama. Utsiki lisiko apho umakoti kufuneka atye inyama yebhokhwe kwaye asele ubisi olukrarha kolo sapho atshatele kulo. Umsitho wotsiki wenzela umtshakazi. Xa kuxhelwa igusha okanye ibhokhwe ixhelelwa umtshakazi. Emva koko naye avunyelwe ukuba angcamle ubisi olukrarha. Igusha okanye ibhokhwe ixhelwa ngokratya, ze inxalenye yayo esinqeni eyaziwa ngokuba injeki inikwe umtshakazi omtsha ukuba ayitye yedwa angabelani namntu. Le yinkolelo yokuba uya kumzalela unyana wabo indlalifa xa ekhulelwe. Emva koko unxityiswa umbhaco okanye amajalumene, iqhiya emnyama entloko, ingubo encinci apha esinqeni, anikwe ukhukho olubizwa ngokuba ngumahambehlala kwaye luya kuhlala emva kocango. Umakoti omtsha uya kusebenzisa olu khukho lwengca naphi na apho uya khona ukuze ahlale kulo. Ngokomzekelo, xa ethetha nabadala bentsapho, kunokuba ahlale esitulweni, uhlala kukhukho lwakhe lwengca. Injongo yalo msitho kukwazisa umtshakazi omtsha kwizinyanya zeli khaya ukuze zazi ukuba kukho ilungu elitsha lolu sapho kwaye basikelele njengenxalenye yosapho. Inqanaba elandelayo, ukuhoda kukamakoti. Owasetyhini osandula ukutshata uya kuba nothotho lwezenzo zokuhlonipha kangangexesha elisusela kwinyanga ubuncinane ukuya kwiinyanga ezintathu okanye ezine nangaphezulu ngokuxhomekeka kusapho oluthile atshate kulo lo mfazi. Ezo zenzo zokuhoda ziquka oku kulandelayo. Ukukhankanya imisebenzi yasekhaya enyanzekileyo, isinxibo esifanekileyo, ukuhlonipha ulwimi apho angakwaziyo ukubiza ezinye zezinto okanye abantu ngendlela wayeqhele ukwenza ngayo xa wayesengumfazi ongatshatanga. Indlela yokuthetha namadoda amadala olu sapho. Akakwazi ukusondela endlwini ngokuya ngqo kwintendezelo, kodwa kufuneka asondele kuyo ngasemva. Akavumelekanga ukuba angene kuwo nawuphi na ubuhlanti kwilikhaya lakhe elitsha. Mbukeli, siyakucela inkxaso yakho ukuba usubscribe kule chaneli. Enkosi.